Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Enn devlopman ki inposib san konektivite aerienn ek maritim, selon Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Sef gouvernman, konzwintman avek so omolog indien Shri Narendra Modi, inn inogir lapis aterisaz ek nouvo zete Saint James dan Agalega. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn insiste ki Agalega pa pou vinn enn baz militer ek pou ena enn proze lozman 50 lakaz dan Agalega. Premie Minis Lind inn reafirm langazman indefektib de so pei anver devlopman ek prosperite Moris, langazman ki li finn kalifie Modi Commitment. Dan kad fet Mahashivratri sa lane la, bann lotorite inn reiter zot langazman pou protez lafonn ek laflor de sa landrwa la kouma enn sanktier, enn desizion ki finn avalize par kabine ministeriel. Ek lor plan internasional, enn rekor saler finn anrezistre dan Lamerik di Nor pou mwa fevriye. Madam, misie, bonswar. Konstriksion enn nouvo lavenir pou Agalega, enn devlopman ki inposib san konektivite aerienn ek maritim, selon Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan Vilaz 25 azordi. Sef gouvernman, konzwintman avek so omolog indien, inn inogir lapis aterisaz ek nouvo zete Saint James, enn seremoni ki finn swiv an direk an Ind par viziokonferans par Premie Minis indien, Shri Narendra Modi. Se premie fwa ki enn lil sitie a 1000 kilomet o nor Moris pe konn enn devlopman koumsa, selon Pravind Kumar Jugnauth. Li'nn dir ki se sou so gouvernman ki rev bann Agaleen inn vinn enn realite gras a soutien Lind. Li'nn dir bann abitan pa krwar bann foste ki sertin dimoun ki mal intansione pou tant fer krwar ki pou ena enn baz militer dan Agalega. Pou tou bann aterisaz ek akostaz, bizin ena enn lotorizasion ek bann lotorite konserne, kouma leka a Moris. C'est un atterrissage synonyme à un pas sans précédent pour transformer à jamais la vie des Agaléens. La victoire aime l'effort. Il a fallu l'effort et la détermination pour la construction de cette nouvelle piste d'atterrissage de 3 kilomètres. Un rêve traduit en réalité par le Premier ministre Pravind Kumar Jugnauth avec le soutien étroit du gouvernement de Shri Narendra Modi. Seremoni dinogirasion finn swiv an direk dan New Delhi, an Ind, par Premie Minis indien. De proze for ki finn inogire pandan sa seremoni la par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so omolog indien Shri Narendra Modi, lapis daterisaz Agalega ek zete Saint James. Dan so diskour, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn remersie gouvernman indien ki finn finans konstriksion sa de infrastriktir la. Shri Modi ji, I wish to convey to you the profound gratitude of the government and the people of Mauritius for the special consideration you have given to our country ever since you assumed responsibility as the Prime Minister of the Republic of India. India's support to our republic is indeed far-reaching, and not later than yesterday, again, thanks to your special consideration towards our republic, Mauritius became the first country to adopt the Jan Aushadhi scheme. This scheme will allow our country to source some 250 high-quality medicines from the Pharmaceutical and Medical Devices Bureau of India. A memorandum of understanding was signed between our two countries during the memorable visit of Shri Narendra Modi ji to Mauritius in March 2015. That MOU reflected India's commitment to continually assist Mauritius in meeting its development goals. It satisfied the principles of mutual benefit and strict compliance with the sacrosanct principles of sovereignty and territorial integrity. There has never been any agenda for Mauritius to relinquish its sovereignty over the Agalega Islands. Dan so vizion pou Repiblik Moris, li dir sak zil bizin konn devlopman. E mo kapav dir zot ki nou pe travay pou ki nou kapav konstrir enn proze ki nou'nn anonse depi bien lontan, la construction de 50 unités de logement. Me zot tou pou dakor, ena bann gro kontrint ki nou bizin adrese. Mo oule ki mo bann konpatriot viv dan bann meyer kondision, konn enn progre e ameliorasion dan zot kalite lavi. E nou tou kone ki konektivite aerienn e maritim, se poumon de enn devlopman. Se poukwa li ti tre inportan ki nou kapav kre sa bann fasilite la. Ena politisien dan lepase finn koz boukou, me zot finn inkapab fer sa kalite devlopman la. E mwa, mo fier ki mo finn koze e mo pe realiz, mwa e mo gouvernman, nou finn fer zot rev vinn enn realite. Premie Minis finn osi rasir bann abitan ki zot zil osi pou konn plennman so devlopman. Mo tenir a dir ki nou pou fer tou seki posib pou ki Agalega kapav ratrap so retar. E mo osi dir a lapopilasion Agalega, napa ekout bann foste, bann dimoun ki mal intansione, ki rod fer ou krwar ki pou ena baz militer isi. Li pa vre, lapis daterisaz e le nouvo ke, zot propriete Leta morisien. Donk, se bann lotorite morisienn ki pou responsab de sa bann infrastriktir la. Nou pe viv enn moman kot pe ena enn nouvo lavenir pou Agalega, e se seki nou pe koumans konstrir apartir zordi. Seremoni istorik ki mark inogirasion konzwint enn nouvo lapis aterisaz ek zete Saint James dan Agalega, Premie Minis Lind inn reafirm langazman indefektib de so pei anver devlopman ek prosperite Moris, langazman ki li finn kalifie Modi Commitment, avek preske 1,5 miliar dolar an lign kredi ek don ki finn akorde dernie deseni, Lind pou kontigne zwe enn rol pivo dan konkretizasion bann gro proze dan Moris. Premie Minis Indien inn salie vizion avangardis de so omolog morisien, Pravind Kumar Jugnauth, an ki li ena enn konfians total dan relasion fitir pou sa de pei la. Vol inogiral inn dir preske 3 zer tan, ATR 72 inn aterir dan Agalega 10 er 50, abor Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek bann manm gouvernman ek lopozision. Enn traze ki finn deroule dan enn lanbians kordial. Dan lapremidi, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn al La Fourche, kot li'nn prosed a linogirasion lazete Saint James. Bann bato 149 met long kapav akoste sa nouvo zete la. Sa proze la inn finanse par gouvernman indien ek finn nesesit bann gro mwayin an term infrastriktir pou realizasion bann travo konstriksion. Dan La Fourche, nouvo lazete Lil Nor Agalega pe akeyir bann viziter ek bann abitan. Li pli gran, pli bien ekipe e avek bann nouvo fasilite. Bann navir ki ti pe diriz zot ver Lil Nor Agalega, zot ti pe bizin zet lank 500 met devan pou debarkman. Aster, sa pe sanze, lazete la finn konstrir selon bann norm internasional, osi pou fasilit akse a elektrisite. Premie Minis finn devwal enn plak komemorativ pou lans bann aktivite otour nouvo lazete. An konpagni bann reprezantan Mauritius Ports Authority, sef gouvernman finn fer enn site visit. He's the engineering officer to handle all the engines. Mr. Rajraj, he is the electrical officer on board, in charge of all the Aster la, Agalega ena enn nouvo lazete. Nou finn osi tann bann sirenn bann remorker parmi CGS Barracuda. Premie Minis finn answit inogir enn infrastriktir indispensab ki so bann aktivite direk lie avek la jetée. Se stasion debarkman pwason dan La Fourche. Sa fin fevriye la finn ris dan lekonomi. Rapor FMI ki finn pibliye pe montre enn for rebon dan lekonomi morisienn. Moody's inn egalman prevwar bann perspektiv pozitif pou Moris. Paralelman, bann konsiltasion pre-bidzeter inn koumanse. Zisteman, MBC pou abord tou bann eleman la dan enn emision Focus demin swar. Sertin devo inn deza antam zot pelerinaz ver Ganga Talao. Sa lane la, bann lotorite inn reiter zot langazman pou protez lafaun ek laflor de sa landrwa la kouma enn sanktier, enn desizion ki finn avalize par kabine ministeriel. Mahashivratri, la grande nuit de Shiva. Selon lindouism, lemisfer nor laplanet, li pozisione enn fason kot ena enn monte natirel spiritialite dan enn imin, pou ki sa enerzi divinn la trouv so semin. Selebre donk la nuit de Shiva. Me avan sa lanwit la, bann devo koumans fer enn lamars spiritiel, enn long lamars ver lak sakre Ganga Talao, sinbol sakrifis, riger, devosion ek lamour anver Bondie ki reprezant konpasion, Bondie Shiva. Sa landrwa la pou apel biento kouma sanktier spiritiel Ganga Talao, enn proze pou protez so otantisite e so spiritialite. Se enn sit istorik, se enn sit spiritiel, relizie, e mem ekolozikman parlan, se enn sit tre prize. Donk, li ve dir ki li vinn enn patrimwann morisien. E ki dir patrimwann morisien, NHF ena enn devwar de responsabilite de protez le sit e ki nou gard so otantisite. Gouvernman inn vinn avek enn proze pou inskrir le sit Ganga Talao kom enn sit patrimwann. E la, nou pe travay dan tou seki konsern formalite administratif e tou bann regulations ki bizin. Mo ti pou fer enn apel a tou nou bann personn ki pe konverz ver Shivratri, nou respekte le sit e nou fer de sort ki nou protez le sit e nou servi noumem kom enn exanp de prezerv le sit e gard so otantisite. Sak pelrin ki pe ale a lokazion de Mahashivratri, sak devo ki pe ale, li fer enn devwar kom enn travay sakre, li fer de sort ki li respekte landrwa, le sit, e li fer lezot respekte, a seki lafet pas dan le norm. Sa delo sakre dan Ganga Talao la finn servi pou konsekrasion tanp Ram Mandir dan Ayodhya, dan Lind. Shiva ti venere par Ram, ena enn lien profon ant sa de divinite la dan lindouism. Sa relasion inik la finn met an avan dan Ramcharitmanas, kot resi lavi Shri Ram inn imortalize pou leternite dan konversasion ant Bondie Shiva ek dees Parvati. Zisteman, kouma nou ti pe dir ou inpe pli boner, emision Focus de la rédaction demin swar pou axe lor bann devlopman dan Agalega. Dan kad fet Mahashivratri, Hindu House inn anim enn konferans de pres gramatin kot plizier tem finn aborde, parmi pelerinaz ver Ganga Talao. Kouma sak ane, dan kad fet Mahashivratri, Hindu House pe prepar pou akey bann devo o Ganga Talao. Sa lane la, lasosiasion pe akey plizier artis, parmi Swami Sureshchan Upadhyay ki vinn de Lind pou bann evennman kiltirel. Pou sa lokazion la, nou tenir a invit tou bann devo de Mahadev e lafami morisienn pou le 4 mars a Ganga Talao o Divan Museum apartir 17h30. Nou pou ena parmi nou le Shri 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 Swami Kailashpuri Mahakal Babaji depi Varanasi, Lind, kot tou bann bhakt pou gagn lokazion fer so darshan apartir le 3 mars o 5 mars. Plizier artis pou partisip parmi bann artis morisien e bann artis di group Nityananda depi Sidafrik. Hindu House osi lans enn lapel a bann pelrin a swiv bann konsey sekirite ki finn emi par otorite. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. Sak batman nou leker konte. Mo servi dile Anchor Life toulezour pou pran swin mo leker. Ek sa bon dile Anchor Life ki feb an matier gras, move kolesterol aret gagn rol, parski li ena sterol vezeto. Alor, pran swin ou leker avek Anchor Life. Anchor Life, inn ler pou ekout ou leker. Aprouve par la Heart Foundation Mauritius. Mo apel Béatrice e mo travay Chandrani Beachcomber, sa fer 6 an. E sa fer mwa plezir toulezour vinn travay, sirtou mo trouv mo bann koleg, parski se enn bonn antant, espri dekip ant nou. E sa fer mwa enn gran lazwa kan mo trouv mo bann klian inn satisfe de mo servis e Avantier ou yer, kan mo pe get lor board, mo trouv mo nom dan TripAdvisor, me sa inn fer mwa plezir. Wi, wi, c'était l'émotion, wi. Feel the happiness you give. 17 lakaz inn livre a bann fami ki finn inskrir lor rezis sosial, enn evennman ki finn fer dan Port Louis. Sa proze la viz donn enn lakaz desan a bann dimoun vilnerab ki finn kout 1.2 milion roupi sakenn. Soulazman ek fierte pou sa bann benefisier de National Empowerment Foundation ki finn resevwar lakle de zot nouvo lakaz. Sa bann fami la, pandan dezane, zot ti pe viv dan bann sitiasion preker, zot pou kapav aster viv dan bann meyer kondision. Mwa, mo ti pe viv dan enn sel lasam. Mo ena de zanfan, nou ti mari sere pou reste. 8 an mo viv koumsa. Nou pou santi nou alez, koumadir, nou kapav res bien. Apre, mo remersie gouvernman, inn donn nou fasilite pou pey zis 20 poursan. Kot mo ti pe abite, nou ti ena plizier frer, ser. Vi ki mo ti ena mwa ek mo trwa zanfan, nou ti sere, nou ti anbarase. Pli safe, pli an sekirite, biensir. Apre, li pou mwa, li vinn pou mwa. E mo remersie la NEF e mem le Premie Minis. Mo ti pe res kot mo papa, inn donn mwa enn twa, me aster mo kontan, mo gagn lakaz. Bann zanfan pou pli alez, pou aprann plis de kote ledikasion. Sa 17 lakaz la, konstri notaman a Mahebourg, Curepipe, a Bel Air, Rivière Sèche, se le fri d'enn kolaborasion piblik-prive. 12 lozman finn et finanse par le gouvernman ek cinq lezot atraver proze CSR Emtel. Lakaz la inn kout 1.2 milion e sak benefisier li ranbours ke 20 poursan. Donk, 80 poursan ranbourse par NEF. Zot gagn boukou dane pou kapav ranbours sa, hein. Donk, 20 a 25 an, depandan de zot laz e saler ki zot touse sak mwa. Atraver sa proze la, gouvernman viz a eliminn povrete extrem an faver de kreasion d'enn sosiete inklizif ek plis ekitab. Lor plan internasional, enn rekor saler finn anrezistre dan Lamerik di Nor dan mwa fevriye, 20 degre dan Chicago, 33 degre dan Dallas. Nou get aster la nouvel letan, aswar letan pou zoli, lesiel pou vinn niaze tar dan lasware, avek bann lapli okazionel lor bann oter. Demin matin, letan pou mi kouver dan lest, sid ek lor plato santral. Soley pe leve 6h07 ek kouse soley 18h37. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.